Inut arta ki jom hek au supi abortion ki kuri penajok Dr. Inut raikom sai khiari deng kachingna. Haroghat Regional Committee pen patir piponsi nona ki mi Anglong pho KSA President la pen Secretary atum kang thum karnia jai mekedeng pon. Inut arta ki jom hek au supi abortion ki kuri penajok Dr. Inut raikom sai khiari deng kachingna. Bokajan Police Station ke parlo Bokajan CHC mati Bokajan Civil Hospital along Inut arta ki jom hek anim supia phan Inut Dr. Nitai Chandra de abang abortion kuri det ajok raikom sai khiari deng kachingna. Birta kirip dunlong atengke ke damtang ni phaing koirai CR ni Bokajan Civil Hospital along Inut arta ki jom hek anim supi Oso chupati det penajo oso kachivar ji aphan hospital along an auso apo atum pen banglo. Au supi apo bang online OPD amen kachithaba hot apo bang au supi arta ningkan kriser ke pusi than pachubai dun detlo. Laso aphi Dr. NC de along chipaklang damsi ahok oso chupati binong kalima kalangma patini damlo. Lapen doktor kilang pen kithana tengki au supi pregnancy mati usu chupati chiklujon plibak dolo pusi berta longpon bonta kupi koson pen loni doktor aphan alang litum chingki pahem susi usu kachiti phiji aphan mathasi doktor aphan chuningri lo lapen doktor sitami alang litum ka chuningri alam arjulo bonta isi ke manghumimi alama bangke Dr. NC de abang also aphan langding ta arta chini pen apon laso ke klem kle pu pudunsi raikom sai khi aphan berta pidet nangji alar alangli also pi arta avipin langpu chini det pen apheta lapuson abortion asai klem dun det pen ajok hamphang song atum labang solam arju longsi Bokajan Police Station along Dr. NC de aputhak FIR mate lamhoi pipen raikom sai khiatum adima long humri dampen alam ahok kali kalang patinisi Dr. NC de aphan Bokajan raikom sai khiatum arju ka patini ji aphan thana long an hang pondetlo News Report Public TV Karbi Anglong আপুনি অকলে আছিলে নে কেছটোত আৰু কোনোবা আছিল কোন আছিল মহিলা কৰ্মচাৰী কোন আছিল আপুনি আগতে কৰিছিলে সিস্টাৰ কিজনী কোন হয় নামটো আপোনাক ফসাইছে নেকি আপোনাক সিস্টাৰখিনিয়ে ফসালে নেকি Haroghat Regional Committee pen patir piponsi nona ki mi Anglong pho KSA President la pen Secretary atum kang thum karnia jai mekedeng pon lasonsi kedam tang jang mi poni phaing koi ratroksi bhomkuru arni dogmoka rasinja klamalongsi mai bi ponsi mai chipahem phupona ke hai bodhote rang KSA Anglong pho Haroghat Regional Committee pen patir piponsi nona ki mi Anglong pho KSA kilik pen ke hai abang phu mai phu bodhote rang la pen General Secretary Barnabas Kiling atumaphan misen mi et pen kang thum karnia jai mekedeng pon Lapenan Parta Central Committee along claim rapet dam rapet ari sangho atum anta chitong dunsi misen pen labang sokang thum karni ajai mek pachun long lo pusi nilitum Public TV Karbi Anglong asai hemalong berta nang pali
Lason si halapu Haroghat Regional Committee Anglong pho KSA President Bodho Terang lapen General Secretary Gobin Milik lapen an parta Haroghat Regional Committee angkang Head Branch lapen Sub Branch aphanta jumisen alam thanteka lapen Arniding Klui pen kachisong laki hemprek mate Article 244A aputhak chisong bomji lapen BGR aputhak tami kachisong ing tonti pusi misen mi et pen lam the jai tika lapen pini labang sokang thumkarni ajai me kedeng ponalong Central Committee President Secretary lapen Ari Sangho tum anta aning karong lasona jai me kedeng pon thegapot Haroghat Regional Committee President Bodho Terang lapen General Gobin Milik lapen anpar tami Ari Sangho tumaphan tami kachuro lapen korbang thupa jotika tangte nona bangke Public TV Karbi Anglong apherangke Arun Terang aphan nangkapachini donalam thele arjupon luna Denarong penili tuma pherangke Arun Terang nang kelo Abirta News Report Public TV Karbi Anglong Ahoklo chugedam tang nelitum rehabilitoral isong ningkane segamai pi dak teke langjun long kapaman pon pula dak thokebra hini yang deng laso inelu general conference long nelitum hanang wai pon det pen ahin regional tumpen nelitum han kangthum karni sonthosi pini Haroghat regional long sitamen nelitum han ai phukimi la pen konchundang kimi tum han arne kangthum karni dolo lasin nilitum bang ningkarong piglo ningching sam piglo athi alang litum sidame kese Central Committee maipu pen konsun bang aphan mane alang litum nang welcome lapen alang litum man peng pen litum hanang karchu lapen song aphan aman gachipi thege pot Regional Committee long maipu konsun bang pen chenglok atim han sidame nilitum Central Committee nili maipu in sidame ning sam piglo lapen ningkarong piglo Tangte nang litum ladak Haroghat Regional Committee hin aphan kopilo ki puji tingkan Haroghat Regional Committee mane nelitunge Haroghat Regional Committee puchot kali dak nelitum Karbi Lochal song ke senglong pholong ke nelitum regional plido plus regional plinelong nelitum komane han plagvi plagbong pukali nelitum kamatha ke claim ke dam ke chelang nelitum isivet sikapa homan ponji lasipin nelitum Haroghat Regional Committee han leka matha joji kali nelitum is vesang bong sidame pu is support to ke thomdo Regional Committee lapen vesna thu isidu songbong sidame nelitum konama bisi kame claimaning ke hang regional tumdo platum long apor ka chipidun lapen bidi sore ke chipidun dak pusidame ba clear regional long besame nelitum kon malang nitum ke kemji ke dam yelong nelitum kai ke tar jabun thujik Tangte nang litum ahin pen opini kaninje jiason dolang masa ningje yeson mangge velo nelitum non prangge mangji ke claim ke dam ji yelong bang nelitum regional pli ahin ben sidame chugedam tang ke chiparai lam the ke suman conference long do pulaso ke chiparai ting men nelitum non prangge bang ji yelong sidame nelitum kam claim pon po la solong si president secretary pen team Haroghat Regional Committee, Hamran Regional Committee, lapen Dipu Regional Committee, lapen Bokajan Regional Committee, sitamen nelitum laso eklaivet pen nelitum kam eklem jielong hemprega parman lapen kacharli aren natu nelitum pon sose kapaching tur pon kapang tang pon jielong nelitum epeng vet eklaivet pen siklem pon po pesen nelitum kamatha lapen laso teng ben nelitum klem dam po pesen nelitum kapachini Suruh sante Aljumane nang kopi mah kaning jiji tekak ji nang lihin pen pisi ning je tekak ni masa lalat dak Haroghat Regional Committee hin to prangsi pini dana che tongdon media court ma same choro lo pini nile tumada Karbi Lochal song Central Committee along non hejong nile tumana kangwai pon mai phu lapen konchun bang kimi nile tuman pini la bangso Regional Committee Haroghat Regional Committee long sini tu panang deng pon lo kasi pini ladak Haroghat Regional Committee mai phu kai Bodho Terang la pedalang li long ka chiradun kai chiradun konchun bang kai Gobin Teron
milik lasi alang le tum hasame churu pon perfect lo la pen alang le tim ki doan tum hasame churu pon perfect lo pini la puson ajai meg ni tum hanang di pon thek pot la pen ni tum han manang gi pi pot ni tum ning sam pon perfect lo lasi non ke bang jilang da ke se harakat regional committee long lan se ki pang tang dun ji phan ke ni tum ka bilo chale song pen ni tum central committee central executive committee hin ni tum chirap dun po la pen dak harakat ha war along mate la bang so regional ang kang along ni tum la bang so el ang kang along kuan mak dak problems ki doan dak issues ki doan same kai ke same tum karjap din pan ka chi song pan ke tum ready lo la pen kai ke tan ni tum central committee lang ni tum long si doji pasi dak long le phelang alam pendang lok la dak lok ki charli alam pendang lok dak arta ka ben pisu ki an pinan ke do pendang lok dak pinang an kisung dak duk pasi hala ha long an same central committee pen kai ke lang le tum ni tum arjap dun ji la pen khai farman ka chi song hemprek ma pen ile tum mai putam me pulo hemprek ka farman la pen lok ki charli hin de education abang kan ma ki prang ji pan ile tum pining la ke conference hot ile tum resolution kita yang pondo lasila sonia bang ni tulan kan ning bang ni tum claim bonji lasila hemprek a permanent same hemprek ki hangji a movement ki pang tang poni same ni tum claim bonji lasila dak KSA harakat regional committee tum ki doan tum same ni tum central committee ni le tum mai pura pen konchun bang tum long kai ke tum elang tum chira dun pu sini tum ning thepon lo lapen alang li tum same la dak pinangan alang li tum long ki claim dun leader seman same dak mai pu pendang lo konchun bang pendang lo dak pinangan ki thek tum si ki ong lo apol si tum thang khai amoy ar bung pidak apol si lang le tum dak akidu kisung doan issues doan dalang le tum arjaban po lepen hadak bang central committee nili tum matme kai ke chira dun po